Continuamos con más motociclismo en el predio del Autoclub. En este caso vamos con las series de las 110 centímetros cúbicos, 4 tiempos. Ahí está Viale, el puntero del campeonato. A su lado se acomoda Emanuel Melo, el de la ciudad de Mercedes. Ahí está el otro mercedino, 3 mercedinos. Se acomoda Juan Pablo Roselo y el resto de los competidores. Bueno, se larga, Se larga la primera serie de las 110 centímetros cúbicos, 4 tiempos. Y adelante se va el de la ciudad de Mercedes con la camiseta argentina también. Estamos hablando de Juan Pablo Roselo, sí, el hombre que actúa en el CAN, pero ya no lo hace más. Esta semana informó que se retira del CAN y se va a dedicar exclusivamente a este campeonato. Primero entonces Juan Pablo Roselo, segunda posición para Melo, tercero Viale, el cuarto es Guillermo Pachelo. Pasa a los protagonistas por la recta principal cumpliendo la primera vuelta de esta primera serie de la divisional 110 centímetros cúbicos, 4 tiempos. Ahí está Melo y Viale, ambos de buzo negro, peleando por la segunda posición, porque el de la camiseta argentina está primero, hizo una pequeña diferencia, por ahora tranquilizado. Acá está, primero Juan Pablo Roselo, segundo Melo, tercero Viale, cuarto Pachelo, el quinto es Batista, el cuarto ahora es Batista, porque Pachelo se hizo ancho en la recta principal y se fue afuera, y el puntero cada vez suma más diferencia a su favor, ganando Juan Pablo Roselo esta primera serie de la divisional 110 centímetros cúbicos. Ahí está Emanuel Melo, ahí está Emiliano Viale, los tres de la ciudad de Mercedes, en los 3 primeros lugares de esta primera serie de la 110, 4 tiempos. Que está primero Roselo, segundo Melo, tercero Viale, cuarto es Batista, quinto es Pachelo, el sexto me parece que es Juan Pablo Ruiz, el de la ciudad de Luján. Pero volvemos a la punta, volvemos a la punta, porque acá está el puntero transitando la recta opuesta siempre, Juan Pablo Roselo. Fíjense la diferencia que le lleva al segundo Melo y al tercero Viale. Vienen para la recta principal. Primera serie estamos viendo de la 110, 4 tiempos. Roselo primero, segundo, ahí Viale por adentro, segundo Viale por adentro, lo pasó a Emanuel Melo y es el nuevo segundo de la carrera, ya entrando en las vueltas finales de esta primera serie de la 110, 4 tiempos. Acá está la recta principal para Juan Pablo Roselo, segundo Viale, tercero Melo, el cuarto es Batista, el quinto me parece que es Juan Pablo Ruiz, el de la ciudad de Luján, transitando entonces la última vuelta. Se va a venir el final, va a ganar el de la ciudad de Mercedes, va a ganar Juan Pablo Roselo, transitando la opuesta, segundo Viale, tercero Melo. Los 3 de la ciudad de Mercedes van a terminar en los 3 primeros lugares. Se va a desplegar la cuadriculada, acá está, recta principal, mira hacia atrás, todo controlado, va a ganar Roselo, ganó Juan Pablo Roselo, segunda posición para Melo, segundo Melo, tercero Emiliano Viale, cuarto Batista. Final de esta primera serie y ya nos metemos a la segunda, Segunda serie de la 110, 4 tiempos. Se va a largar y se largó. Acá está Bruno, acá está Lucas Bustos, el de San Andrés de Giles, pero el que se va adelante, ¿quién es? ¿Quién es que se va adelante? El de San Andrés de Giles se va adelante, sí. Lucas Bustos, como en la senior que acabamos de ver, donde ganó la finalísima. Ahora está a las 110, 4 tiempos y está liderando esta segunda serie. Ahí viene con la camiseta argentina el de San Andrés de Giles, segunda ubicación para Facundo Bruno, tercero está Beller, a ver, tercero Beller, sí, cuarto Bruno, no, ahora es tercero Bruno, tercero el otro Bruno, estamos hablando de Hernán Bruno, segundo Facundo Bruno, tercero Hernán Bruno. Y el cuarto es Cristian Beller, el de la ciudad de Luján. Este es el primero con la camiseta argentina, el de San Andrés de Giles, cuando Hernán Bruno lo supera a Facundo. Ahí están los hermanos Bruno, Hernán que lo supera a Facundo y Hernán sigue por afuera, por afuera Hernán, ahora lo quiere superar Lucas Bustos, vamos a ver, va por afuera, segundo, queda Lucas, segundo queda Lucas Bustos de San Andrés de Giles, ahora salta a la punta Hernán Bruno, el de la ciudad de Bragado, salta a la primera colocación en esta segunda serie de las 110, 4 tiempos, y ahí va Facundo, Facundo también lo quiere superar a Lucas Bustos, el de San Andrés de Giles, que venía ganando, ahora se le está complicando el panorama, primero este señor Hernán Bruno, segundo Lucas Bustos, tercero Facundo Bruno. Ahí está el de San Andrés de Giles entre los dos de la ciudad de Bragado. Ahí está el de San Andrés de Giles tratando de quedarse con la segunda posición, porque lo está atacando Facundo Bruno, el de Bragado, está atacando por todos lados. Y Hernán aprovecha esta lucha para escaparse delante. Acá está, este es Hernán Bruno, viene otra vez para la recta principal. Sí, acá está Hernán Bruno, primero el de Bragado, segunda posición para Lucas Bustos de San Andrés de Giles. Se hace ancho el tercero es Facundo Bruno, se va un poco afuera y ahora se acercan los dos, se acercan primero y segundo al puntero. Vamos a ver Lucas que quiere recuperar la primera posición, vamos a ver si lo consigue.
se quiere acercar a Hernán Bruno, que parece estar firme en la punta, pero en esta última vuelta achicó la diferencia, pero ahora sí la vuelve a estirar el de la ciudad de Bragado. Vienen para la principal, que está Hernán Bruno ya entrando a las últimas vueltas de esta segunda serie. Primero Bruno, segundo Busto, tercero Facundo Bruno, acá está el cuarto Becher, el quinto es la máquina número 2 que pertenece a Arangio se viene para adelante, y el piloto que corre a 125 centímetros cúbicos ya está cuarto. Se viene ya el final entonces, a ver si viene el final, se va a desplegar la cuadriculada, sí, va a ganar Bruno, va a ganar Bruno esta final, miras atrás, va a ganar Hernán Bruno, ganó Hernán Bruno, segunda posición para Facundo Bruno, porque se queda Lucas, se queda Lucas Busto, que venía segundo. El de San Andrés de Giles se queda los últimos tramos, fíjense, se quedó lamentablemente el de San Andrés de Giles cuando venía segundo. En los metros finales se retrasa el de San Andrés de Giles, no llega, no puede llegar a la cuadriculada. Ganó entonces Hernán Bruno esta segunda serie de las 110 4 tiempos. Nos metemos en la finalísima de la 110 4 tiempos y está uno de los que ganó la serie. La primera serie es Roselo, acá viene Bruno. El ganador de la segunda serie se acomoda Emanuel Melo, otro mercedino. Acá está el de Bragado, Facundo Bruno, con el 82. Ahí viene Emiliano Viale también para colocarse en la primera línea de partida. Acá viene Arangio, que corre a la 125 y ahora está haciéndolo a la 110. Bueno, tuvo que cambiar lamentablemente. Alguien se nos pone frente a la cámara para decir que no larguemos, pero nosotros no podemos detener la competencia. Bueno, se va a largar, se va a largar y se largó la finalísima. Se va Hernán Bruno, se va Facundo Bruno, se va ahí el de la ciudad de Mercedes. ¿Quién se va primero? Facundo Bruno, segundo Hernán Bruno. Los dos Brunos se van adelante en esta finalísima de las 110 centímetros cúbicos, largando Lucas Busto lamentablemente en los últimos lugares porque reparó la moto. Vamos a ver Lucas si puede remontar. Lucas Busto, el de San Andrés de Giles, largó. Ahí se va Facundo Bruno. Casi se le va la moto, se le fue la moto de cola y se va ancho y lo supera su hermano. Lo supera Hernán Bruno. Hernán Bruno pasa adelante. No. Facundo sigue peleando por afuera. Fíjense cómo viene. Ahí viene primero Facundo Bruno, segundo Hernán Bruno. Arangio viene cuarto, espectacular. Final de la 110 4 tiempos. Primero Facundo Bruno, segundo Hernán Bruno. Ahí se le pone de costado a Viale, que viene tercero. Viene Arangio cuarto. Quinto Emanuel Melo. Ahora Arangio se va afuera. Se mete Melo para pelear el cuarto lugar. Espectacular. Finalísima de la 4 tiempos, 110 centímetros cúbicos. Este es el segundo Hernán Bruno. El tercero es Emiliano Viale. Viene Melo también en la cuarta posición. Arangio. Se quiere mezclar el de Pergamino también entre los 5 primeros. El puntero que logra una pequeña diferencia con el resto. Acá está Facundo Bruno en la recta principal. Segundo Hernán Bruno y el Marón. Tercero Viale. Cuarto es Melo. El quinto es Juan Pablo Ruiz, el de la ciudad de Luján. Ahora Roselo viene quinto. Ahí lo vemos. Sexto viene Arangio. Ahí está en la ciudad de Mercedes en el quinto lugar. El de la camiseta argentina. El ex piloto del CAM. Volvemos a la punta. Volvemos adelante porque los Bruno están adelante. Sí. Facundo Bruno quiere sumar una nueva victoria en esta divisional para pelear más firmemente por el campeonato. Acá está, primero Facundo Bruno, segundo Hernán Bruno, el tercero era Viale, el cuarto es Melo, el quinto ahora viene Juan Pablo Rosselli, sexto viene Arangio, ahí es Arangio. Y ahí viene el de la ciudad de Luján, Ruiz en el sexto, séptimo lugar. Los tres punteros, fíjense, en una baldosa, Emanuel Melo, ahí superan a un rezagado los tres primeros. Los dos, Bruno y Melo, están los tres adelante peleando por el primer lugar, los tres en una baldosa panorámica de la recta principal. Lo esperamos a Lucas, acá está. Lucas Busto, acá pasa en el 11º lugar. 11º lugar pasa Lucas Busto. Se lo mostramos al de San Andrés de Giles, que viene complicado. La punta para Facundo Bruno, segundo Melo, segundo Melo que lo superó Hernán Bruno. El de la ciudad de Mercedes le viene a pelear la primera posición al de
la ciudad de Bragado, el de Mercedes, entre los dos de Bragado, entre los dos hermanos. Primero Facundo Bruno, segundo Melo, tercero Hernán Bruno. Así se va desarrollando esta finalísima de la 110 4 tiempo espectacular. Fíjense en el espectáculo que le estamos mostrando, esto es lindo, lindo para que lo vayan a ver, concurran al autoclub a ver estos espectáculos. Primero Facundo Bruno, segundo Melo, tercero Hernán Bruno, cuarto Viale, el quinto es Arangio, a ver si quinto Arangio, sexta posición para Juan Pablo Ruiz, el de la ciudad de Luján. Fíjense los tres cómo van en fila india ahí. ¿Quién será el ganador? Puede ser cualquiera de estos tres primeros. Facundo Bruno marca por ahora el camino, segunda posición para Emanuel Melo, el tercero es Hernán Bruno. Vienen otra vez para la recta principal, recta principal, acá están, siempre Facundo marcando el camino, de Bragado, segundo Melo, tercero Hernán Bruno, cuarta posición ahora para el de la ciudad de Luján, para Ruiz. Cuarto Ruiz, atención, no lo veo a Rosero, se quedó Juan Pablo Rosero y tampoco lo veo a Emiliano Viale. Acá está Facundo Bruno primero, no lo veo ahora a Hernán Bruno, ahí va Hernán Bruno, se retrasó Hernán Bruno, venía tercero ahí pegadito a primero y segundo y se separó de estos dos Hernán Bruno, sigue tercero pero mucho más atrás el piloto de Bragado. ¿Quién gana? Su hermano Facundo Bruno, está haciendo la punta, segunda posición para Emanuel Melo, ya vamos a entrar en las vueltas finales de esta finalísima, era 110 4 tiempo, primero Facundo Bruno, segundo Emanuel Melo, esperamos al tercero, acá está, el tercero es Hernán Bruno, el cuarto es Arangio, espectacular Arangio, el cuarto, esperamos al quinto, ahí se cayó el quinto, se cayó Batista, se torció el tobillo feo Batista, ahí pasó el de San Andrés de Giles, Lucas Bustos, sexto, séptimo viene Lucas Bustos, bueno, aprovechando que se quedó Roselo y otros más, viene progresando de San Andrés de Giles. Vamos a ver otra vez la caída fea, ahí se cae que venía quinto, fíjense cuando va a apoyar el pie, parece que lo tiene bastante torcido, acá pasa el de San Andrés de Giles, Lucas Bustos ahí en el sexto lugar, ahí está nuevamente la caída, fea caída del piloto de la ciudad de Mercedes, Batista, y ahí pasa el de San Andrés de Giles en el sexto lugar. Pero luego, bueno, se iba a retrasar el piloto de San Andrés de Giles. ¿Volvemos a la punta? Sí, volvemos a la punta porque así pelean Facundo Bruno, así pelea con Melo, primero y segundo, primero Bragado, segundo Mercedes. Ahí va Melo, ahí va Melo por afuera, lo quiere superar a Facundo Bruno, pero no, el de la ciudad de Bragado sigue reteniendo la primera posición, Ya estamos transitando las últimas vueltas de esta finalísima de las 110 4 tiempos, forma espectacular, está ganando Facundo Bruno, pero ahí va Melo por adentro, cambia, no cambia, y se terminó, sí, cayó la bandera cuadro, ganó Facundo Bruno, ganó espectacular y se quedó Lucas, Busto, lamentablemente no pudo llegar el piloto de San Andrés de Giles. Bueno, acá está, asistiéndolo a Batista, ahí el problema es en la pierna izquierda, El festejo, ganador Facundo Bruno. Entonces vamos a escuchar la palabra de Hernán Krinigan, preparador de las dos motos ganadoras de Pecho Núñez y Lucas Busto, y después la palabra de los dos ganadores. Jornada de motociclismo aquí en el Parque Municipal, estamos con Hernán Krinigan. Hernán, ¿cómo te va? Bien, gracias a Dios, muy buen día. Bueno, dos victorias, negro, hoy. Dos victorias, sí. La verdad que ganó Pecho en la Zanela y Luca en la Seña. Bueno, ¿cómo lo viste de abajo? Bien. La de Pecho fue más tranquila, pero la de Luca, una vuelta con nervio terrible. Bueno, qué lucha, ¿no? Qué pareja están las motos de esa divisional. Sí, están muy parejas. Nosotros en la serie hemos salido segundo y bueno, y para la final hicimos unos cambios ahí que se notó en la pista. Lástima no acompañó el circuito, ¿no? Lástima que no acompañó el circuito, sí. Una lástima, pero bueno, contra la humedad no hay nada que hacer. Tiempo bueno, así. Los demás pilotos, negro, recordame cómo anduvieron. Y los demás estaban ellos dos nomás porque, bueno, como hoy algunos trabajaban, se quedaron trabajando. Negro, bueno, comentame porque estás armando motores para otra categoría de karting de tierra, ¿es así? Sí, para el karting del oeste también y para una categoría de asfalto. Bueno, la PAC, bueno, mucho trabajo, ¿no? Sí, la verdad que allá tengo 5 y 2 allá, la verdad que sí, hay trabajo. Negro, bueno, ¿cómo llegaste a esa categoría? No, llegué porque uno recomendado por otro y bueno, empezamos, ganamos la primera, ganamos la segunda y bueno, después ya ahí agarramos otro motor más, ganamos en otra categoría y bueno, ahí empezamos a agarrar. Es mostrarse, ¿no? Y después vienen solos los trabajos, ¿no? Es mostrarse, sí, después vienen solos. Tuvimos la suerte que bueno, tenemos buenos pilotos, los chasis andan bien y se dan los resultados. Bueno, en la categoría del oeste, comentame a quién tenés, a uno de Giles, ¿no? Ormazábal está. Y la categoría este tengo a Ormazábal y a Nacho Velasco. Ajá. Bueno, ¿cómo ves la categoría esta que está manejando Lauchín? Que ya, bueno, el domingo ya se viene otra nueva fecha. Sí, este domingo, la verdad que está espectacular. Cada vez hay más pilotos y se ve que las cosas las están haciendo muy bien porque otros pilotos de otros lados se están viniendo para acá.
realidad es lo que sea en la zona de Salto, Pergamino, se están viniendo todo por acá. La verdad que están haciendo las cosas muy bien. ¿Alguna posibilidad de que la otra categoría que cuando está armando motores venga a Giles de negro? No hay posibilidad porque son nada más que corren asfalto. Ajá. Corren en Ciudad Vista, el autódromo, y bueno, y ahora van a hacer una fecha en Zárate. O sea que más del asfalto no salen en esa categoría tampoco. No, son de asfalto, no. Son de asfalto, más de ahí no salen. Bueno, negro, mucho trabajo y bueno, te vas muy feliz hoy, en el día de hoy con dos victorias y bueno, y esperando que la próxima vuelvan más pilotos, especialmente Mauri, ¿no? Que lo extrañamos a Mauri. Sí, lo extrañamos a Mauri, todavía anda ahí con la muñeca media ahí que está en recuperación, pero bueno, feliz por un lado, por los chicos por ganar y bueno, y un mal día por Julia, por la madre de Jorgito, que bueno, se nos fue la vieja. Gracias por estos minutitos, Hernán, bueno, felicitaciones por todo lo que estás haciendo. Bueno, gracias Aníbal y déjame agradecerle a todos los que están siempre conmigo, a los pilotos, a mi viejo, a Gerardo, a todos que nos acompañan siempre. Gracias, negro. Gracias. Hernán Kriener, bueno, ¿tu primera victoria, Pecho? No, ahora sí, después de tantos años que dejé de correr, estuve corriendo, peleé en campeonato y todo acá, pero después, con el presupuesto y todo eso, dejamos de correr. Y ahora volví así después de, no sé, 5 o 7 años. Hice el nocturno y bueno, no se nos daba, estábamos siempre ahí, pero no se nos daba. Hoy, gracias a Dios, se dio. Bueno, lástima que no acompañó el circuito hoy, ¿no? Feo, pero bueno, estuvo igual para todos, calculo yo. Pero sí, lamentablemente sí. Es raro porque siempre Laucha laburó mucho con los circuitos. Lo que pasa es que el tiempo nos jugó en contra, me parece. Bueno, ¿qué bandas se armaron acá en Giles, no? ¿Qué bandas armaron acá en Giles? Sí, lindo. El negro, la verdad, manganudo, tiene buenos motores. No, la verdad que bárbaro, toda la familia, el padre, todos los chicos, la verdad que todos muy compañeros. Pecho, ¿a qué le dedicas la victoria de hoy? Y a toda la gente que me da una mano siempre, tanto como el Tano, como el Facu, como Hernán, a todos los pibes que cuando llego me preguntan y siempre están conmigo. Así que a toda la gente que me da una mano. Gracias, Pecho, bueno, a festejarlo esto con todos los chicos de Giles y los tuyos también de Moreno, ¿no? Sí, de Moreno. Muchísimas gracias, saludos para todos. Pecho Núñez, sufriendo ahí en la seña, bueno, se dio una notable victoria, otra más para seguir ahí arriba. Lucas, felicitaciones. Bueno, muchas gracias. Sí, hoy empezamos mal la mañana, recién salimos a las pruebas y se rompió un motor, el motor de correr. Bueno, pusimos el otro de prueba y trabajamos un poco con ese. Salimos a la serie, anduvo bien, le faltaba un poquito, le faltaba trabajarlo. Bueno, y para la final hicimos unos cambios y quedó andando muy bien. Bueno, largamos, veníamos adelante y estaba el piso, me jugó una mala pasada allá, perdí un par de puestos y después lo fui recuperando con el transcurso de las vueltas y bueno, fuimos a llegar 2 vueltas antes, agarrar la punta y cuidarla. Así que ganamos la carrera y sumamos unos buenos puntos para el campeonato. Lucas, había que correr con la moto y con el circuito hoy, sí, ¿no? A ver dónde la aceleraba, dónde no, porque bueno, estaba poseado. El circuito estaba muy complicado, sí, estaba muchos pozos. Bueno, era igual para todos, pero había que tratar de buscar de ir lo más rápido por la parte más lisa posible. Y bueno, gracias a Dios se nos dio, así que anduvimos bien hoy. Bueno, estás arriba en el campeonato, ¿lo esperaba eso? Y ya venía con pocos puntos, ahora hicimos un poco más de diferencia, pero bueno, muy contento por todo el trabajo que estamos haciendo, está dando resultados, así que bueno, contento por eso y vamos a seguir adelante. Bueno, ¿y en la 110 qué pasó? Y en la 110 la serie venía bien, venía segundo y se rompió la rosca de la bujía, se salió la bujía, tuvimos que largar del fondo en la final, tuvimos que cambiar la tapa, así que largamos último. Y más o menos veníamos bastante bien, pero... Sí, venía sexto ahí, sí, peleando. Venía bien, la moto, el chasis no me podía llevar, me pasaba de cola, de trompa, no iba bien. Y faltando una vuelta, creo, se terminó de romper, no sé, se quedó sin corriente y no pudimos terminar la carrera. Bueno, pero feliz por lo otro, ¿no? Muy feliz por lo que pasó en la señor, sí. Bueno, ¿a qué le dedicas la victoria de la a todos los chicos que siempre me acompañan, a mi mamá, a mi abuela, al negro que me da la moto y a todo el grupo de amigos. Bueno, a festejar con todos los chicos, Lucas. Muchas gracias. Saludos para todos. Lucas Justo.